So Karbi, hokpet kachesong aluti, li chingrumpetsi do nangji. Non apor ahut ke ili kedo chehijik jam apor kali. Khei epi longri kachesong ahut ili dhorom pen ke chelangselet nangne ili, athe Karbi tangte Karbi ili. Liso Karbi akhei rimun prang kachingdonde asonsi kajadi. Lasi sonsuri do-an akemang kepleng pre-i-e ili. Lasi munthi chelar senang non kethurmi ove kimi. Ekhei ajoine, epi longri ajoine, edet ajoine ili pranmui le nangji tame chipidet nang ili. Kangtingkuk ajo kachesong aluti, kathe-ang atur alongsi chelodun nangji, ansi ingsu arhang pen jokji. Tangka le kethe kali, party le kethe kali, ekhei edet elongri si kethe ili, pusi ning aklong pen ningthidam nangji. Non apor khei kesung kaningri, bang ke longle phelang nangkithi, lake aklong pensi ehem erit nangkipri. Non apor khei angbong le cherap cheto tete, khei kachipu kopi ale ili. Karbi Anglong ahemprek chelong-et aphitsi, ansi rengdok rengni chedolongji, lapen methang ajakong nangdoji. Ohom aso Karbi okora nangkipu alamthe ti, aphurkimo chetini nangne non kethurmi ove kimi. Karbi Anglong ahemprek kachehang chelong-et aphitsi, Karbi okora alamthe ili chinji. Lasi vangnon so Karbi khei kachesong aluti, chingrumpet pen le khei amumang paklar lonang ili, kardom.